Malawi Today. Anthu amene atusa pepa ili ndagalu zisilusaganira kwambiri lero azikana zachitetezo leroli kuiwala mmezi seja gotani hala mawa amene adaiwala adayankhula cha kumaiwa ulicha kuyambana fete wo mawa amene ajawa mungani kuti amene yawo sanaphayi mawa pano pajawo azikana za fete kodi fete mavota after 10 years ngati mesa timavota after 5 years ndi azikana za fete anavotera kutiko mawa amene ajawa pachunga kuwazukula bwino amene ajawonso ndi mauli amene ajawa pamene ajawa napalamu chifayo chiyani munthu oti ku parliament munthu amene amasogolera kukonza malamulo azikafotokoza zimene ziyasi ndikuphwanya malamulo kawo kumene kwenu sikuza zimenezo ndi mumfono zikatipusisa pano pakuti violence ayi tipanga olimbana nafe ndi tithana naye ili kumene palibe sizonyengera naso ayi ziko linda wina aliyense ufulu ulipo kumene muzithana ndiyena ife sizithana ndiyena ino mukutana nuku nafe zikatana na anthu amene amakhala m'makwala parafika amene amakhala m'makwala ati ana timene mwalemba ntchito tiyana kuti experience tilibe olumani tumani kumenya so sangatemenyeswa sangatemenye komanso soleka amene afirika amakuona ndi panso ya mwamva uniform basi kumakupasana lero malinga ndi mene mwamva uniform yaja musakaza kuti makopa siti kopani ndiye muchabe mene timapereka mene cha mule muchabe basi ndi musakaza kuti mukavaka uniform kanu kaja basi mpaka cha kuphiza wina yesu ndi ule muchabe mene timakupasana ndi ule mungati losi mukuti basi ifeso timakupasana ule isweke basi ndikufuna ndikulandireni amalawi nonse chigawo chino cha kumadzulo pa Limpopo FM ndi Comrade Mtanyiwa ndibwera ndi nkhani ziwiri zitatu. I'm very disappointed. Dzulo ame komanda a Valentino Phiri ndi amayi Yolamu munabwera ku mtundu wa Malawi kumayankhula zopusa. Mwaziona zopusa zimene mmayankhula zija. What happened today? Mtendere umene mmanena, ma violent amene mmanena aja, mayi Yolamu simwaona wa polisi waombera nzimayi. Mungatuze chifukwa chimene amuombera nzimayi amene uja. Wa polisi amene wapanga zimenezi tikupanga kafukufuku tibwera timpeza zina lake and we will make sure kunena kuti vuto limene lakumana ndi mayi amene ujayo uyuso wa polisi yuso akumana nazo. Mwaona ku Mozambiki wa polisi anaombera munthu anthu angomugwira wa polisi uja ndikupita naye ku nyumba kwawo ndikukamuocha iye ndi akazi ake amene. Mulungu azalanga ana chifukwa cha zopusa zimene makolo awo apanga. Wa polisi amene wapanga zimenezi mawa dzuwa likamalowa tikhala ifali Limpopo titampeza. Ndi amati chobwezera kuwawa amene uchatibwezera chifukwa anthunu mwatola Malawi kwambiri, mwatola Malawi, mwatenga Malawi ngati zisiru a Valentino Phiri. Ndi chifukwa chake munalemberedwa mayeso a Valentino Phiri, mayeso aku military. Munalibe zeru mklasi ndi chifukwa chake lero zikukukanikani kuchita control Malawi Army. Munalemberedwa a Valentino Phiri, a Malawi a Valentino Phiri amene mukumutcha komanda wa Malawi Army. That one is just a title. A Valentino Phiri munachita kulemberedwa certificate yanu ndi wa ku Nigeria
munalemba ndikulephera kulemba kulephera munthu wa ku Nigeria wakulemberani kuti mupeze certificate. You don't have MCE. That's why military ikuoneka kuti ndiyopunganyiza anthu amene ali ophunzira amene akanakhala pa udindo umenewo alikoteroko. Now look what happened. Maima pa podium kumayankhula za security. Is that security you mean? Chifukwa chani mwamuombera mzimayi osalakwa? Azimayi kapena gulu la chipani linangokhala silinatenge miyala kuponya ku polisi sana tukwane ku polisi. But it forced you just because Richard Chimwendo Banda and your blood fucking Chakwera kuatuma a polisi kunena kuti tieni mutane ndameneyi ndikudziwa mwapenga chifukwa cha smartmatic ndesi munati mukuyeserera munapita kudowa kuti mukalumikize mashini yena. I'm swearing before my God, my living God, palibe mashini amene a smartmatic amene atagwire ntchito mu dziko la Malawi. This is Comrade Ntanywa on Limpopo FM. Zimenezo muzikapanga mmakwanu, zimenezozo muzikapanga mmakwanu. Amalawi ndikufuna ndikusimikizireni kakukhalanso kalembera wina pitani mu nyinji mukalembese kazi nena kuti mafuta kulibe. Endi ndamva zonena kuti president akupita kumulanje. Ndofuna ndipempe kumene kuti akamapita kumulanje ma filling station onse akumulanje akhale ali ndi mafuta failing which president sakupita kundira kumulanje. Ndiye ndikufuna ndipempe ambuye akujeni ambuye akwansona ambuye akunanchidwa ambuye akulimbuli kuboda ambuye akumironde. Ntchito ija sopano tikufuna ioneke pamene president Chakwera akupita kumulanje. Njuchi zija zinayambira kumulanje kumene zinamuluma kamuzu. Nde njuchi zimene zija ndikufuna zituluke. Akutitenga ngati ife zisiru. Sanga mombere mzimayi wosalakwa Achakwera. Chimene mwamuomberera mzimayi amene uja ndi chani? Olomaiko atakufusani ngati usatana wakulowererani. Ife Amalawi sikufuna nkhondo mdziko mwathu. Amalawi ndifuna ndikutsimikizireni kunena kuti Lazarus Chakwera akupanga dala izi cholinga aone kuti kodi ndi ndani atatulukeso ndi mfuti ndikubwezera. Ifeto Amalawi sitibwezera ndi futi zathu zikhala mawu omwewa, mawu apakamwa ndi amene atakupwetekeni. And I want to repeat this. Smartmatic sikugwira ntchito mdziko la Malawi. Smartmatic ngati igwire ntchito bambwanga atsuka kumanda. I'm saying bambwanga atsuka kumanda. Smartmatic igwira ntchito. Saying which if my father will be in a graveyard, Smartmatic it will never work at all. Nde mutisaka mutipa. Lazarus Chakwera munapa asambalopa Carlos Sambalopa Lazarus Chakwera Richard Chimwendo akunkuyu ndi squad yanu inuyo Valentino Piri munapa Sambalopa munapa Adini Meja munapa Asalos Chilima munapa Antianga Shaniru Muluzi pamene pandesti zasiyana. Munapa Shaniru Muluzi anakulakwira ni chani Shaniru Muluzi munapa Lafuka Sambala
kuntuma Agape Kombe ndi kuntuma uyu wa Chifufuyi. Munapha Flora Ngwinjiri, munapha Aluka Kapeni, munapha Achisomo Chimaneni, munapha Gloria Ntukule, munapha Dani Kanyemba. Lero akuti akufuna amuphe Alfred Kangata. Gasi amene amaponya uja Malawi ndionena kuti afuna athamangise anthu ndicholinga chonena kuti agangata afuna asamusire kunkhota kunkhunga kumene kulibe mazi ndi kumene atengere agangata. Amalawi ndifuna ndikuwuzeni musalole magalimoto anu akhale lede, ndipo kuseli kumene ife tili kutsogolo kuno ndikoma kuseliko ndi kumene akufuna kumtulusira Gangata ndi kuthawa nawo. Kuseli kwa polisiko kumene koso Amalawi tizungulire, ngakhale atuma anyamata awo aku Nigeria aku Uganda kunena kuti aziponya mfuti. But I'm saying wa polisi amene wapanga chipolopolo chimene chichi, he's going mawa pamene popo pamene panagwera chipolopolo pamene pagwera chipolopolo tatenga kale doti wa polisi amene yakupita. Tinakuwuzani kuti Limpopo ndi gulu la anthu, si munthu mmodzi. Mukhoza kulimbana ndi Mtanyiwa koma anthu ena azakhalabe akupitirira. We want to give you example. Simwaponya chipolopolo chakagwa basi chammenya mayuja. Amayi Saidi, salu yanu imene ili ndi magazi, osafinya magazi, osataya, ikani plastiki. Mawa mufuse wina aliyense amene akusiwa namba ya Comrade Mtanyiwa, ndikufuna zimenezo zigwire ntchito, tipereke chisanzo. Tikapereka chisanzo, wa polisi amene anaomberayi kaya anachita kuchoka kunja kaya anapita kuti, siku lakeso lomaliza likhala lero limene waponya chipolopolo, sasa mponyeraso munthu wina chipolopolo. Chifukwa cha kupepera, chifukwa cha kumbambana, chifukwa chake Amalawi ndrama zimene zinachoka ku Saudi Arabia kuti zikakonze msewu waku Mangochi. President wa dziko lino ananamizidwa ndi anthu aku Mozambiki, maka President News kunena kuti apite akamange msewu ku Mozambiki. Ndiye anatenga ndrama za kumaganjira ndi kukamangira msewu ku Mozambiki, chifukwa anamunamiza kunena kuti ampasa contract ya magesi. President wa dziko la Malawi ananamizidwa ndi News kunena kuti umange msewu ku Mozambiki, ukamanga msewu ku Mozambiki tikupasa contract yonena kuti utenge magesi ku Mozambiki ubwerese ku Malawi. Lero Lazarus Chakwera kukatenga ndalama za msewu wa kumakanjira ndi kupita kukamanga msewu ku Mozambiki. President Lazarus Chakwera amanga msewu pasongo kapena timanena kuti pachimoyo. Msewu umenewu amanga Achakwera atapeperesedwa kuti ampasa contract
yoti abwerese magesi kuchoka ku Mozambiki kubwera ku Malawi. Lero contract ija yaima. Nonse anthu akumangochi kumakanjira amene mmango ndinoti vamandira mwelo makobiri anu ansewu atengedwa ndikukapanga msewu wa ku Mozambique. How stupid the leader is. Ndiye ndikufuna ndibwereze kunena kuti system yomwe amadalira IMCP ndi imene yapangisa kupenga, chifukwa system imeneyi munali mayina 2.7 miliyoni imene iwo amafuna kuti azawine nayo. Lero kulibe 2.7 miliyoni ija, lero ili 00. Tonse ulendo tikuyambira limodzi, palibenso kudulira madulira kuti uyu adusa apa uyu ayenda apa. Game yagona. Mathematic ku Malawi sigwira. Ndofuna ndibwereze mathematic sigwira ku Malawi mpaka bambwanga azabwere kumanda, ndi pamene mathematic igwire. Chifukwa pomwalira bambwanga anati siya ife tikuponya mavoti manyo, kapena kunena kuti manuali ali aimani si manuelo nanga tinene kuti chani. Amalawi ndati ndikuchipiseni isoni kunena kuti ripoti limene linaperekedwa la ndege lija, ripoti limene lija ndi limene analipeza anapanga a Malawi Army kapena Malawi Defense Force. Ripoti limene lija a Valentino Pili anakalitenga ku Army ndikumpasa president ndikubwera ndikumatiuza ifa a Malawi. Commission of Inquiry ija anaipasa 200 million, anthu aja anangogawana ndalama zija ndikuzidya. Ife nkumati atipasa ripoti. Ndinali ku Kobe Barracks, asilikala nduza azikulakula maofesimo anena Comrade Ntanyiwa, ripoti limene lalengezedwa lija ndi ripoti limene tinalipeza ifeyo kunoko ku Army. Iwo aja alitenga ndikulitenga kunena kuti la Commission of Inquiry, ndipo 200 million imene inaperekedwa ku Commission of Inquiry anthu ose aja anagawana. Nchifukwa chake Namiwa anaionera patali ndikuasiya anthu aja. Zangariri bebe pafupi Ntanyiwa ayo mpaina nyamuka na bagira punga kukampasa kuti wayo yeuku watafinye tusenga muromo kuti mata yangarutanga cha zakale mwene mumu asumbe tusenga ponyengemu aponyengemu tumpunga tutatu mwana kunikondoresha huyu ayayi lili kuyoya vinyake yayi kwene mwana kugwira ntchito huyo kwaro khalira champani manyapo khalira pawe pafupi niwena ndalama mpaina ruta ukampasa mpunga. Wa mwana rutirisha ntchito yako tipulike, rutirisha apo kuyamba waka, rutirisha tiipulike yose na muyimalirenge. Ntanyiwa amene iwe wagomesheka wa mwana iwe 100%. Ase niwena ndalama mpaina tikwera ndege wize kuno usakatoreko bhagi lako rutenge. Aya mwe vantu mutunda utari mwe uve pave pafupi mbaina kwera uyu sososo nayo yuchedwa kwari viche yani hiring wakatakisi yani afike kukuli Ntanyiwa mwa vantu imo yai mwana onozha uyu rutirisha wa mwana rutirisha
panyake tingakhala makora awa vyose vyake kuchikangawa abeiye kumavhoti abeiye soda panyake tiime mpapa tiimenge wakoreka panyaka ndakoreke yayi vose kawaka kwene ntanyiwa paroyo wenu vyaonenesho continue. Isambumba ya chilimage kuswa kumalula basi iwe chakwela Malawi siho wa MCT Malawi si wangu yako watizuza kwa kwana liva salono usatika kamile ifesti kukufuna utabantu wafunikia kwa mbili muziko la Malawi sadikilia chilimandia nzake ndiwe galuko basi kupantu ofya na kusandiza ulide pabwino nyani sisosezana mukati woseze zikayankula sizomanga naso ipeso ukulushi Bare ntanywa banda pulikepo chapa jumba 2 days 3 days ine nguruwara nguruwara ine mtu wano uboira banda mpulikepo mtanyiwa banda mpulikepo mtanyiwa mtu wane na ubaba mtu wane ubaba ndipo nguruwara so kuzalizimisha kumtima hapa na mpulika masho wa boni kalindo mkumanya kuti mtanyiwa naye akwiza huko Bakiri TV mkumanya kuti ayayi itiyo vinyake bana wabene boyesesa uyu anasaje ni mfwiti akafire kwa yeka chikangawa oye makumana nayo tanyiwa iwewe kumene uliko amaya kwana ana kubereka 9 months sana chosere sana onyezere 9 months ndipo amaya ameona kubereka iwewe mulongwazia Darisa nditu chifukwa baba ikamati kuziwa zambifu kacha ntanyiwa ena akele afunda yankula mkawaza komuleti mtanyiwa wabakili muluzi TV Bonkalindo president watu Rasta Shumba Kalonga boy Sylvester Namiwa Chichilizani kuvumbuluta Chilungamo Osawoko Satopo Osafowoka Triple O representing SKC Iwe kunkuyu utiuze Bwino komu ukati utafunga black box Unapaso itikazali Iwe kunkuyu katubi Koonda ndufitiko Nawe so chichimwendo chinimbanga chichule amekomanda mmatiuza zonena kuti ndikokwitima pamalo pacha ndipokwitima pamene pacha mukapaona inuyo ndi maso anu ongoti tongo akulu mukapaona pamaso pamene pacha amekomanda a Valentino Phiri. That is just a title. Musatenge kuti amekomanda ukhale wopyezera anthu. Inspector General wa police mukale zonoti muzao pyezantu. No. We are living in the world of democracy. Limpopo ni mashini. Limpopo kuri Jesu mnyake. Limpopo ni katundu mayo ndikumva kukoma ile mtupi mwanga lero. Mupulika kunowe ne tupira nerose lili seke.
Winalira Anabelo Mtali Manja oye. Abereso abedeo. Abera zate ngendi changa kuno. This is Comrade Tanyo on Limpopo FM Malawi. Pamene ndikutuluka, pamene ndikumaliza program yanga ya Nkanga Zaona, ndafuna ndikuwuzeni kuti Bambo Valentino Phiri amene lero amayankhula zawo zopepera, amene amati apanga joint place chani ndi a police, mkulu amene ndi wokuba nthawi imene anali Major General, anaba 38 million 531,270. ndikufuna ndibwereze a Valentino Phiri anaba ndrama yokwana 38 million 531,270. milandu yawo iri ku Anti-Corruption Bureau. inalephera kuti itulusidwe atasankhidwa kukhala komanda wa Malawi Army, mkulu amene ndi wokuba maphunziro ake operewera alibe MCE, analemberedwa mayeso, ndipo ndrama zimenezi anakakamiza anthu ena kuti azibera limodzi, Anjete komanso a Osman. Nde a Osman anakakamizidwa ndi kubweza ndrama, koma Anjete sanabweze ndrama. Ndipo chimene amapanga a Valentino Phiri amazilipira, amamukakamiza accountant kuti alipire pa trip imene iwo usiku akhuza accountant uja ndikwalipira, ndikumauza zonena kuti ndiyenda ndi Nyamata wakuti ndikupita kwakuti. Pamene iwo ulendo akuyenda wokha, ndrama ija ndikuitenga ndikuyika mthumba. Amagwirisa ntchito mphamvu ndikukakamiza accountant kuwalipira ndrama kuonjezera dzina la munthu wina, dzina la officer amene samamutchula dzina, kungoti ulendo ndiyenda ndi officer umene anatenga ndrama ina yokwana 10,260,000. ulendo wina imene iti ku maintenance, anatenga ndrama imene iti ku maintenance kunamizira kunena kuti akupanga maintenance ku building, ya ku Kobe Barracks kunasowa ndrama 10,260,000 anaitenga a Valentino Phiri. Amalawi ndikutumizirani mapepala ake kuti muone, sikuti ndikungokamba iyani. Tili ndi komanda wokuba, president wokuba, ndipo anatenga 22,811,270 kunena kuti imene iyi ndi yakumaphunziro akupita kunja, ndramayi inalowa mthumba mwawo ndikuidya. Ndipo anatenga ndrama imene ananamizira kuti akuyenda ndi munthu wina 5,460,000. Ayi ndifuna ndimpase munthu amene ndikuyenda naye ulendo, ndrama zonse ndikuzidya. In total 38,531,270 imene anaba a Valentino Phiri. Lero azikabwera ndikumakatuza ifeyo kunena kuti this is Comrade Tanyo ndikateranso pa Limpopo FM tisiyani mwantundu umenewo.
ndifuze na Malawi nonse amene tili ku area 3 osachoka. Ine ndilipo mpatu osachoka. Ndizikuwuzani sitigona, ndizikuwuzani kuti khomo ili kukubwera aku State House, uku kukubwera akuti lero tili tonse pano pa area 3 sitichoka. Kutombera atombere, kutipa atipe, koma nkhani ndionena kuti 2025 MCPC kubwerera mboma. MCP kubwerera mboma, abambo anga azazuka kumanda ndikubwerako. This is Comrade Ntanywa on Rimpopo FM chigawo cha kumadzulo. Mbuli tiri mbuli imene kuyanganira Malawi ame, mbuli imene kuyanganira Malawi ame, koma kumene kwa Malawi ame kukulophunzira. I love maphunziro amene ali ndi deputy wawo. Deputy wawo ali ndi maphunziro abwino kwambiri. Ndipo ma president amene mukubwera kutsogoloko tikufuna mutipase komanda wa Malawi ame wa maphunziro abwino malinga naso ndiyeyo, ndipo maranki aende mmene amaendera mbuyo mucha. Ndawi abakiri muluzi maranki amaenda bwinoto. Akamwalira uyu wobwerapo nduyu osati kukantengo wa number 5 chifukwa chonoti ndi mzukulu wa 1 Ntanywa fokolo. Ndikuti amaisaidi ife timene tikufuna ali Mpopo tifuna tikuthandizeni. Magazi anu pamene panagwera amaisaidi ipo mutitengere doti limenelo, mutitengere magazi amene anali pamenepo, salu imene ana amangirayo. Tikupasani nambala mawa tikuzifuna zimenezo, tikufuna amene wapanga zimenezi aone zimene mwaona inozo. Chipani chazifwamba ana inu timakuuzani osapotera izi sirero makhulupirira. Lero simakhulupirira. Alichali chimwendo panda akonza gulu la anthu kunena kuti agangata akangotengedwa kumapita kunkotakota aonesese kunena kuti aphe chifukwa chonoti asokoneza lilongo. Mulibanja tupere muluzi mwamba kuyenda ndi zimene timafuna zimene zozo nane natu kunena kuti atupere muluzi tiyeni mukambirane ndi amtalika tiyeni kambirana ndi atupere muluzi kambirana ndi zipani zonse zotsutsa chimene tikufuna ife Malawi aomboke. Please my brother atupere muluzi, I'm begging you. Kaya nakwirakwirana amtalika bwererani mukambirane. Kaya mtalika atupere muluzi anakwirakwirani pena pake bwererani. Mukuona zimene zikuchitika Malawi tikusowa tu azipulumusi. Akakhala ma MP amene tili nawo ku ma MP amene alipo panopa
DPP akuchita kuoneka kuti ndoima njii ndi akuti toafuna mmange mmere na vicha akuti afuna mmange mmere na vicha manyazi bwanji akuti ammange Norman Chisale, ammange Shadrack na Malomba, ammange Daliso Kabambe, Alfred Kangata ndowe wamangidwayi, ammange Peter Mukito, Samia Sulaimana Ndujana Mmanga, ammange Charles Nchacha, ammange Joseph Mwanamveka ndamene anamangidwa, Alred Mohala, Amere na Vicha, Enoch Chihana, Timothy Ntambo, Chapi Muhango, Kamlepo Kalua, andu amenewa ali pampeni. This is Comrade Daniel Paripopofema. Smartmatic oye yabalalika Smartmatic kumalawi kulibe Smartmatic ndipo mwanya ndipo simusidwa ndipo chitupya chimene chitipulisa a president tikuyamikira ndipobweresa chichewa cha chitupyachi tipulisa chitupya chimenechi tapulisa kale uku ndetipanga zoteka kunena kuti zitupyazo tizipulise. Mulibanja Boni Kalindo, mulibanja anjanji ali lera kamera ditaji aliva samani mulibanja anjanji komaso ma DJ on say Landran Monwan What?